Borjan constituency angkang Hidipi Men Tisso arong ahavar Kania Hanse arong along kedo don 25 arat atum rong kachokim non an ningkan 50 plengtanglo. Bonta halabangso arong rihing ame kejun alang lapen kacheleng atovar nonpu anta ledamdelang. Isi arong kachokimlo pulotangte rong rup arlo kaike ta klarchen lapen ajo apor ahut lote the-angdang kedo pensi rong alon kedo. Bonta Kania Hanse arong abangke bangso akathe-ang nonpu anta keledam avelang. Lahenlo Kania Hanse arong arat atum kejun lapen kachinglu alang. Sorkar pen kipipon kavedet ajok dong along marat mareng pensi dorapet mate chinglu rapetlo lapen junta jun rapetlo. Bangso ahut Kania Hanse arong asar Komol Hanse kaningjepon atengke nelitum arong along transformer kahenodak ajok kedamtang ningkan 2 ra chiklo jon 6 anbak dolo rihing ame kachethor longle pusi ningjepon. Arong asarlo neli ke. Si havar ke aphrang ko ke nangpilo, lapen ladak transformer henodak pu amatsi nelitum office along application toksi pidam-iklo. La alangli sar Rongpi sangho along. Amat ke pidambom, pidambomlo. Nanglepo, nanglepo pulo. Nangpipo pu amat nangpipedetlo. Anke aphi nelitum chedamlo. Anke nangpipo pulo, nangpipedetlo, nelitum chehelatbomlo. Amat aphi abangke la transformer abangke second hand transformer nanglodunloklo. Ijo ta ingthangthedetlo. Nelitum non kachethor longle abangke ningkan 2 ra chiklo jon 6 lo. Arai ma. Tha pene, la an, arai ma kali la. Ningkan 2 ra achitim lo. Rong isi pen me rihing anam lakh 3 an lekai nanglelo. Laso ateng pen rong isi arat atum chirungsi kecheng ahut lakh 1 ra suri 50 lapen adunthu abang suri 68 lapen puthot suri 61 atangka thondamlo. Laso aphi ta nelitum aphan me ta nangpipe lapen tangka kethondam ahut nangkelodun alo mate receipt nangpipe pusi riso basa Robi Hanse ningjepon. Theda si nonke idon pen 41,000 lerok. Idon pen? Idon pen. Idon vet pensi 41,000. La kethondam tang kota. Ante la ajahak ke clear atum abangke ko-ansi nanglebom lo ante? Angton isi lo, homan lo. Cholo la, rong isi vet pensi abill isi vet iti. 25 house pen lo lake. 25 house pensi isi vet abill lo nangkelele. Isi vet abill mane akom chot si, do setame 10-15 hajar lason he. Setame 41,000, neli along ta 41,000 lo, langli along ta 41 lo. Hala. Amen kedo ke dorep bo? Amen dorep. Setame 41,000 la adon tin ta nangkele ke. Adon tin lo. La transformer atang ho, meter box kedo-an lo. Nelitum arong along sorkar pen nangkipi aring isi nat ta ave. Rong pen kilometer 1 sose akahelo lata asapso li chirik chirik anchot. Lasi kejun nanglo pusi rat pen nangpachinidun. Ring isi ta ave, langroi ha pu. Langroi ta iluipik. Langroi lang si junjun. Langroi lang. Langroi ta kali pu, pu, inglong pen nangkangbo pen lang achi-o si nelitum. Kejunjun lo langroi ateng le he. Khot khuti kangbo laso amang along si asap o pukhuri so si kejun. Sa ko lang pon. Ante chinglu chingthi ke kupu. Chinglu chingthi ta nelitum ke lasi rong ta kai ta klar-ik-edet. Pe kechok ta hadak lo, jat ta hadak lo. Sorkar pen ne vang. Ko-an lo, la, ko-an khelu do. Kilometer isi do. Kilometer isi do. Lang kesok damlok si he. Sok damlok, lasi hor kedang apor le thekthek pen si neli te lang chosok sok lo. Ako inglong ta arleng ta pin ne ding-ikpik lang inglong ason ta. La isivet apukhuri pensi. Kadung rong isi papador lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong.